Kamu akan menjadi saksiku di Yerusalem dan di seluruh Yudea dan Samaria, dan sampai ke ujung bumi. Pergilah ke seluruh dunia, beritakanlah Injil kepada segala makhluk. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Sendah enda kita pulung guna ngerayaken kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga. Kenangkihen Tuhanta ku Surga ncidahken man banta uga belinna kuasa Dibata i bas Kristus Jesus. Ia enggo mate, tapi keke i bas wari si peteluken, jenari nangkih me Ia ku Surga. Kenangkihen Jesus e jadi jaminen man banta, maka kita si tek man Jesus lanai ikuasai kematen, janah i bas paksana pepagi, bengket me kita ku Surga, e me ingan si enggo isikapken Dibata genduari nari man banta. Genduari, idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta, gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus, gia kita mentasi kiniseran ras kematen. Lanai bo e jadi kebiaren, tapi jadi dalan kinirsadan ras Dibata. Dage arah perayan enda, ate Dibata mpetetap ukurta, ngaloken keselamaten si enggo isikapkenNa man banta. Asa bancina radu ras kita kerina tedis, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 149, ayat 1 ras ayat si peduaken. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si enggo nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani geluh manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Asum ia masu-masu, sirang ia ras kalak e, iangkat ia ku Surga. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 126 ayat 1 seh 3. Perpulungen kundul kam kerina. Dibata enggo ncidahken kiniulin pendahin alu naluken kuasa kematen, jenari nangkih ku Surga. Ia enggo mereken jaminen keselamaten man manusia si tek man baNa. Janah genduari, mulih Ia ku Surga guna nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Terpujilah Tuhan i bas kerina perbahanenNa. Sipuji Tuhan i bas keselamaten si enggo isikapkenNa man banta, arah ende-endenta nomor 243 ayat 1 seh 4. Dibata enggo nuduhken kiniulin pendahinNa. IsikapkenNa pe Surga jadi inganta ersada ras Ia rasa lalap. Enda me si jadi jaminen keselamaten man banta. Tetap nge ndia ukurta ngaloken jaminen si enggo isikapken Dibata man banta? Paksa teneng. Anak Allah, Yesus namanya, menyembuhkan, menyucikan, bahkan mati, tebus dosaku, kubur kosong membuktikan Dia hidup. Sebab Dia hidup, ada hari esok. Sebab Dia hidup, ku tak gentar karena ku tahu Dia pegang hari esok. Hidup jadi berarti sebab Dia hidup. Genduari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta, gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Paksa teneng. Yesus Kristus, Juru Selamatku, Kau Rajaku, Kau Tuhanku, Kau telah bangkit, hidup selamanya, dan memerintah atas bumi sebagai Raja. Sebab Dia hidup, ada hari esok. Sebab Dia hidup, ku tak gentar, karena ku tahu Dia pegang hari esok. Hidup jadi berarti sebab Dia hidup. Marilah siakuken dosa ras kearun ateta man Dibata, arah ende-endenta nomor 257 ayat 1, 5 ras 6. Si beritaken Berita Si Meriah ku kalak latih, si ndele tah pe lola, bas si la payo kerina banci robah. Adi Dibata si mereken serpang luah, nterem denga kalak si kesehen, perbahan jumpa rusur kebiaren, piah lanai bo tehna pe tumburen, daram-darami ingan man tundalen. Si beritaken Berita Si Meriah ku kalak latih, si ndele tah pe lola, bas si la payo kerina banci robah. Adi Dibata si mereken serpang luah, mana pe belang si man perani, si mehulina minter muat bagi, e maka ola si dalih-dalihen, banci ngedungna adi si ras-rasken. Si beritaken Berita Si Meriah ku kalak latih, si ndele tah pe lola, bas si la payo kerina banci robah. Adi Dibata si mereken serpang luah, Tuhan Dibata keleng atena kerina, maka dilona jadi rarasena. Berita Si Meriah kita pembarkenca, tentu terpuji gelar ni Dibata. Iberitaken Berita Si Meriah ku kalak latih, si ndele tah pe lola, bas si la payo kerina banci robah. Adi Dibata si mereken serpang luah. Perpulungen, asa bancina mari radu ras kita tedis kerina. Aminna pe Jesus enggo nangkih ku Surga, labo kam itadingkenNa, sabap Ia erpadan nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Nina Tuhan, "Labo kam Kutadingken melumang, reh nge Aku mulihken ndahi kam. I bas rumah BapangKu mbas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu." Tuhu kap enda. Adi lang, labo Kukataken bage man bandu. Sipuji Tuhan si mpetetap ukurta arah ende-endenta i bas nomor 256 ayat 1 seh 4. Aku Perpulungen kundul kam kerina. E maka seh me paksana kita i bas ngoge Kata Dibata, i bas bagin si pemena enda si ibuat i bas Kitap Heber 11 ayat 1 seh 6. Heber 11 ayat 1 seh 6, e me kerna erkiniteken man Dibata, nina bagenda. Erkiniteken ertina tek nandangi kai si iarapken kita, tek kerna si la idah. Erkiteken kinitekenna, kalak si nuria ipujiken Dibata. Erkiteken tek man Dibata kap, maka siangka kerina si nasa lit Dibata njadikenca arah katana. Kerina si teridah ijadikenna i bas si la teridah nari. Erkiteken kiniteken Abel man Dibata, maka ipersembahkenna man Dibata persembahen si ulin asangken persembahen Kain. Perbahan ia tek, dat pujin ia i bas Dibata nari, maka ia kalak bujur, sabap ialoken Dibata persembahenna. Erkiteken tek, maka ngerana denga ia genduari, aminna pe ia enggo mate. Erkiteken kiniteken Enoh man Dibata, maka la ia mate. Tapi ia iangkat ku Dibata, janah ise pe la ngasup njumpai ia, sabap ia enggo iangkat Dibata. I bas Pustaka Si Badia lit tersurat, maka ope denga Enoh iangkat, enggo leben ibahanna si sentudu ras peraten Dibata. Ise pe la ngasup ndalanken si sentudu ras peraten Dibata, adi la kin erkiniteken. Sabap kerina si reh ndahi Dibata arus tek maka Dibata lit dingen iberekenNa upah man kalak si ndarami Ia. Terjeng jenda pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari sipesikap lebe ukurta, ras kita ertoto guna megiken Kata Dibata. Pujin dingen kehamaten si meganjangna isehken kami man baNdu, Dibata si mulia. I bas wari enda kami merayaken kerna kenangkihen Yesus Kristus ku Surga. Petangkaslah man kami kerna peristiwa enda i bas jaman enda man kami, gelah banci imaknai kami tengah pergumulen kami. Alu bage, Tuhan, reh gegehna kami i bas ngalaken perbeben si jadi genduari enda. Reh tetapna ukur kami ngikutken kai si enggo icidahkenNdu arah perdalinen geluhndu tupung Kam i babo doni enda. La aru ate kami, sebab tek kami, Kam tetap nemani kami. Ipindoken kami enda man baNdu, alu kuasa KesahNdu si Badia, nampati kemahenNdu i bas nehken kataNdu, nampati perpulungenNdu i bas megiken kataNdu. Reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, kerna khotbahta i bas kebaktin kenangkihen Tuhan Yesus enda ibuat i bas kitab Markus 16 ayat 14 seh 20. Markus 16 ayat 14 seh 20, e me kerna Jesus teridah man ajar-ajar si 11 kalak bage pe Jesus nangkih ku Surga nina bagenda. Dungna Jesus ncidahken bana man ajar-ajar si 11 kalak. Asum ia paksa man kerina, ipandang Jesus ia kerina, sabap la lit kinitekenna dingen mersik ukurna. La ia tek nandangi kalak si enggo ngidah Jesus nggeluh mulihi. Jenari nina Jesus man ajar-ajarNa, "Laweslah, siari doni enda jenari beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia. Ise si tek dingen iperidiken terkelin kap pagi, tapi ise si la tek ia pagi iukum. Kalak si tek lit pagi tandana e me, ipelawesna setan-setan i bas gelarKu. Ngerana ia i bas cakap si mbaru e. Adi icikepna nipe ntah inemna racun, labo kaden pe ia. Itamakenna tanna ku babo kalak sakit, malem pinakit e. Kenca Tuhan Jesus ngerana man ajar-ajar, iangkat me Ia ku Surga. I jah Ia kundul arah kemuhen Dibata. Lawes ajar-ajar, jenari meritaken Ia, erberita Ia ku japa pe. Tuhan nampati ia i bas dahinna, janah Tuhan pe ikut erdahin ras-ras kalak enda. Ibahan Tuhan maka i japa pe kalak enda meritaken berita si i bas Dibata nari. I ja pe jadi tanda kuasa ras tanda sengget. Mejuah-juah man banta kerina. Syalom. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Temanta i bas kebaktin kenangkihen Tuhan Yesus enda e mekapken, iangkat Ia ku Surga, siberitaken. Ope terbagesen kita ngangkai kerna Kata Dibata enda, senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, lit ate kami dua hal ikataken kami man banta. E mekapken si pertama, kami tetap ngataken bujur man Tuhan. Tetap bersyukur kepada Tuhan karena jemaat GBKP Benak Meriah tetap memiliki kesetiaan nandangi gereja di tengah pergumulan ini. E me arah kita ngikuti kebaktin sini arah streaming enda. Amin pe mulai dari pertama asa genduari lit penurunan, tapi i bas kalak si ngikuti kebaktin arah channel sini isebarken kami, tapi kami tetap ngataken bujur, sebabna melala denga ka nge si beribadah melalui channel enda. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, si peduaken ate kami ngatakensa bahwa labo la iangka kami uga pergumulen sini ialaken kita i bas situasi enda. Mungkin kita enggo lelah kerina. Kami pe secara pribadi nderbi nai hampir ambruk, demam, uga nge ndia. Lalapan aktivitas yang cukup tinggi. Tuhan, tolong. Sebab memang la secara fisik ngenca kita capek, tapi secara psikis. Multimedia yang juga capek. Adi biasa kita kebaktian, dung kebaktian enggo dung, enda lang, harus ka melalui berbagai proses. Kami secara pribadi i jenda khotbah bas lebe-lebe mata e, multimedia mungkin banci ncidahken uga kondisi i adep-adepen kami bas paksa si. Tapi harus mampu membayangkan ada jemaat yang hadir di gereja ini. Kam pe lelah, ribuan channel banci sibuka. Apai nge ndia? Ini situasi kita, senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Mungkin melala ka nge pertanyaan, engkai lalap pendeta si khotbah? Kami pe bergumul, uga maka ola membosanken man jemaat. Tapi kami pe bergumul ka antara megiken ras kai si harus ilakuken i bas aturen pemerintahta, menjaga hidup kita. Adi mate mungkin labo kita mbiar, tapi di gara-gara kita erbansa kalak mate. Ini yang akan nanti kita sayangkan. Ini yang akan menjadi persoalan baru mungkin. E maka, bas tanta genduari, senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, ada kendali. Mungkin Membosanken nge idahndu ayeuku. Bisa kam dengan jarindu berpindah ke yang lain. Tapi kami mohon supaya kita tetap menunjukkan kesetiaan kita i bas situasi si enda nandangi gerejanta. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, enda pergumulenta i bas mperingeti Tuhan Yesus nangkih ku surga. Apakah Tuhan tidak tahu ini? Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, Yesus diangkat ke sorga. Ini menyatakan bahwa sorga itu benar-benar ada. Bukan khayalan, bukan cerita dongeng. Tek nge kam e? Percayakah kita? Ya, tek nge kita. Engkai? Erkiteken Kitab Suci ngatakensa. Alkitab menyatakan bahwa Yesus Kristus enggo nangkih ku surga, bukan karena ini kata orang lain. Bukan karena orang lain yang menyatakannya. Melala kesaksian senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Banyak kesaksian yang menyatakan, "Tadi malam saya pergi ke sorga. Lalu kemudian pulang." 1 bulan lagi dia bersaksi lagi. "Saya semalam pergi ke neraka, melihat bagaimana neraka itu, baru kemudian pulang." Ada orang yang menyaksikan bolak-balik pergi surga, neraka, dunia. Ini kata orang. Terserah Anda mau percaya atau tidak, tapi saya tetap akan hanya percaya kepada Alkitab. Bahwa surga itu ada bukan karena orang pergi ke sana dan pulang lagi, bukan. Seandainya tidak ada pun orang pulang dari sana, tapi saya percaya Yesus ada di sana, sudah pergi ke sana. Surga itu ada, surga itu nyata. Di dalam iman, la pernah denga siidah, tapi kita percaya. Dan bukan karena ini yang berbahagia. Jadi berbahagialah kita. Meski kita tidak melihat, tapi kita percaya. Kita percaya karena Alkitab mengatakan itu, dan kita percaya bahwa Alkitab itu menyatakan tentang kebenaran. Dan saya tidak meremehkan kesaksian dari orang-orang itu. Kalau Tuhan berkehendak, apa yang tidak boleh terjadi? Tapi jangan sampai memanfaatkan apa yang dikatakan di Alkitab untuk kepentingan kita, supaya orang benar-benar terkagum-kagum. Karena manusia pada umumnya sering sekali mau mendengar berita yang spektakuler, yang berbeda daripada yang lain. Oh iya, ini benar, oh iya, ini benar. Tapi marilah kita kembali tetap percaya kepada apa yang dikatakan oleh Alkitab. Surga itu ada bukan karena kesaksian itu, tapi karena apa yang dikatakan oleh Tuhan melalui Alkitab. Untuk apa dia diangkat ke sorga? Untuk duduk di sebelah kanan Allah. Artinya apa? Ketika kita berbicara tentang di sebelah kanan Allah, itu hampir-hampir sama dengan menjadi tangan kanannya. Apa artinya kalau saya katakan si A menjadi tangan kanannya Jokowi? Si A itu menjadi orang kepercayaan Jokowi. Jadi, apa yang dikatakan oleh si A itu, itu adalah apa yang dikatakan oleh Jokowi. Jadi, ketika Yesus diangkat ke sorga dan duduk di sebelah kanan Allah, ini mengatakan bahwa Dia adalah orang yang dipercaya oleh Allah untuk menyatakan kuasanya, untuk memegang kekuasaan di dalam surga. Dan bukankah itu yang sudah dikatakan oleh Yesus, "Kepadaku sudah diberikan menjadi raja di bumi dan di surga." Hak untuk menyiapkan tempat bagi saya dan bagi Anda, bagi orang yang percaya, diberikan kepada Yesus. Jadi, saudara yang terkasih dalam Kristus Yesus, jika tempat bagi kita di bumi ini tidak ada lagi karena kita mati, Ada tempat yang lain yang sudah disediakan oleh Tuhan, yaitu di sorga. E maka, labo perlu mbiar mate ari. Adi mate kita, berarti kita ada di tempat yang lebih baik, di tempat yang sudah disiapkan oleh Tuhan, yaitu surga. Rumah, tempat yang disediakan oleh orang tua kita. Sada paksa pagi tadingken orang tuanta kang e. Tapi ingan si nisikapken Tuhan e lebih baik dari apa yang sudah disediakan oleh orang tua kita. Tapi bukan berarti kita mempercepat dengan cara kita sendiri untuk sampai ke sana. Tunggulah bagaimana Tuhan mengizinkan kita meninggalkan dunia ini dan sampai ke sana. Apapun bisa menjadi jalan. Covid enda pe banci jadi dalan, tapi jangan disengaja, supaya kita jangan mempermalukan Tuhan, supaya kita jangan mencemooh Tuhan, menguji Tuhan. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Ketika Yesus diangkat ke sorga, apa yang terjadi dengan murid-muridnya? Apakah ini baik bagi murid-murid Tuhan? Yesus diangkat ke sorga artinya bahwa Yesus meninggalkan murid-muridnya, berpisah dengan murid-muridnya. Yesus sendiri pernah mengalami tinggal bersama dengan murid-muridnya. Tetapi suatu hari dia berkata, "Adalah lebih baik bagaimana? Adalah lebih baik bagimu jikalau aku pergi kepada Bapa." Engkai maka lebih baik lawes? Bukankah kehadiran Yesus sangat dibutuhkan oleh murid-murid? Apalagi i bas paksa si e ajar-ajar tuhu-tuhu merasa kesepian, sendiri, ketakutan. Kalak enda tetap menghadapi orang-orang yang membenci Yesus. Apakah kenca Yesus mate, enca bage keke i bas si mate nari, kebencian orang-orang itu berakhir? Lang. Bahkan sampai hari ini, kita masih menghadapi musuh-musuh yang besar. Dan Yesus tahu benar akan situasi itu. Yesus mengerti apa yang dihadapi oleh murid-muridnya dan apa yang kita hadapi saat ini. Tetapi Yesus meninggalkan mereka. Yesus pergi dari mereka. Bagaimana kehidupan murid-murid itu? Mana lebih baik orang tua itu pergi mati meninggalkan anak-anaknya saat mereka semua sudah menikah, atau saat mereka semua masih anak kecil? Pasti lebih baik orang tua itu pergi pada saat mereka semua sudah menikah. Pasti ada kan, ada lebih ketenangan yang dirasakan oleh orang tua. Tapi ada anak yang ketika dia masih kecil, orang tuanya sudah meninggal. Lalu ada keluarga yang mengambil mereka. Apa yang terjadi? Apakah keluarga itu memperlakukan mereka dengan baik? Ada yang memperlakukan anak-anak itu ya dengan baik. Tapi ada yang tidak memperlakukan mereka dengan baik, sehingga kita bisa mendengar cerita-cerita di sekitar kita. Kisah-kisah di sekitar kita, bagaimana anak yang sudah ditinggalkan oleh orang tuanya menderita luar biasa, mengalami ketertekanan secara fisik dan mental. Mereka ingin sekolah tapi tidak diizinkan. Makan mereka dihitung. Bahkan mereka kadang harus membayar utang atas apa yang mereka peroleh. Seumur hidup mereka, mereka tetap memiliki utang. Tetap lebih baik ada orang tua. Oleh karena itu, hormatilah orang tuamu, kata Tuhan. Kasihilah selama masih bisa bersama dengan orang tua. Hormati mereka. Cintai mereka sebagaimana yang Tuhan kehendaki. Saudara terkasih dalam Kristus Yesus, anak itu yang menderita itu akan berkata, "Mengapa engkau meninggalkan aku, ibu? Mengapa engkau meninggalkan aku, ayah?" Yesus meninggalkan murid-murid dalam keadaan belum percaya. Ini lebih berat lagi. Dan kepada mereka diberikan tugas yang luar biasa. Orang yang belum percaya diberi tugas memberitakan kabar baik kepada seluruh makhluk. Baptislah mereka. Yesus memberi tugas yang luar biasa kepada orang yang biasa. Kita ini orang biasa. Kita bukan orang yang luar biasa. Mengapa tugas itu luar biasa? Saudara terkasih dalam Kristus Yesus. Yesus sadar betul bahwa keadaan itu sangat sulit. Ada setan yang perlu diusir. Saya pernah melakukan hardikan terhadap orang yang kesurupan. Tiba-tiba, tanpa ada persiapan. "Dalam nama Yesus, keluar!" Tapi apa kata setan itu melalui mulut orang yang dia rasuki? "Enggak kena, enggak kena." Saya terkejut luar biasa. Apa ini? Waktu itu saya masih vikaris, saya belum paham benar tentang ini. Apa yang harus saya lakukan? Tiba-tiba saya diberi hikmat. Ada orang yang memegang Aqua, saya ambil Aqua itu, saya buka, lalu kemudian, "Dalam nama Yesus, keluar!" Dia langsung lemas. Lalu saya suruh bawa pulang ke rumah, jangan lagi di tempat itu. Pada saat itu ada saudaranya satu mama yang meninggal. Kita disuruh mengusir setan dan itu tidak gampang. Kita punya ketakutan tersendiri. Karena setan itu yang kita bayangkan selama ini kan, ih, seram. Lalu kita membayangkan kita berhadapan dengan yang seram, yang menakutkan. Kita membayangkan selama ini setan itu jahat. Lalu kita berhadapan dengan orang yang jahat. Ada ketakutan dalam diri kita. Dan ketakutan itu bisa dimanfaatkan iblis untuk membuat kita membiarkan dia ada di situ. Iblis ini luar biasa. Kadang pura-pura pingsan supaya kita tidak berbuat apa-apa lagi. Kita pikir dia sudah pergi, padahal ternyata dia menyembunyikan diri. Ini yang kita hadapi. Ada ular yang harus dipegang. Ini bukan sembarang ular. Ini otak yang ular, tapi muka manusia, tubuh manusia. Ini yang sulit. Licik. Tapi kita disuruh untuk memegang. Dalam arti apa? Kita disuruh untuk bisa menghadapi mereka. Sehingga Yesus katakan, "Cerdiklah seperti ular, tapi tulus seperti merpati." Supaya kita bisa berhadapan dengan ular bertubuh manusia. Ada racun yang harus diminum. Ini bukan racun langsung diminum. "Oh, saya Kristen, saya ambil racun ini, saya akan minum." Oh, mati langsung. Menerjemahkan Alkitab itu tidak bisa dengan letterlijk. A dibilang A. "Kalau pegang ular kami nggak akan mati. Kalau minum racun kami nggak akan mati." Pegang ular sanca di sana. Kalau Anda tidak ahli, Anda tidak akan bisa selamat. Bahkan ada pengkhotbah yang memegang ular sebagai alat peraganya, akhirnya mati dibuat ular itu. Apakah Tuhan bohong? Tuhan tidak bohong, saudara yang terkasih dalam Kristus. Ada ancaman yang kita hadapi, mundur kena, maju juga kena. Bukankah itu yang dihadapi oleh Yesus? "Apakah engkau anak Allah?" Kalau dikatakan iya, apa yang mereka jawab? Kalau dikatakan tidak, apa yang akan mereka jawab? Semua kena. Ini racun. Kadang kita tidak bisa mengambil keputusan A atau B. Kalau ya, katakan ya, kalau tidak, katakan tidak. Selain daripada itu dosa. Apa yang harus kita lakukan? Saudara yang terkasih dalam Kristus Yesus. Bahasa roh Contoh yang sekarang ini menjadi perdebatan, ini juga menjadi pergumulan. Yesus tahu semua pergumulan itu. Jadi pergumulan kita ini kompleks, saudara. Dan Yesus tahu semua yang akan kita hadapi. Tapi mari kita lihat, apakah mereka gagal? Mereka tidak gagal karena apa? Ketika Yesus naik ke sorga, ini berarti bukan Yesus meninggalkan mereka, tetapi supaya Yesus bisa masuk ke dalam tubuh mereka dan Yesus mencari tubuh-tubuh yang lain di mana Dia bisa berada untuk menyatakan kerajaan Allah. Jadi ada orang bilang ketika Yesus naik ke sorga, misinya sudah selesai. Belum. Yesus belum menyelesaikan misinya. Masih ada misi yang lain. Dia hadir di dalam hidup kita melalui Roh Kudus. Oleh karena itu, saudara yang terkasih, jangan sembarangan menghina orang, jangan sembarangan menindas orang. Jangan sampai Yesus berkata, "Paulus, Saulus, Saulus, mengapa engkau menganiaya Aku? Bapak sianu, bapak sianu, kenapa engkau menindas Aku? Kenapa engkau menolak Aku? Kenapa engkau mencemooh Aku? Kalau kau memberikan makanan kepada orang yang kecil ini, engkau memberi makan Aku, engkau memberi tumpangan kepada Aku, engkau mengunjungi Aku." Yesus saat ini ada di penjara. Yesus saat ini ada di dalam ketertindasan. Yesus ada dalam penderitaan. Yesus ada dalam rumah sakit, menderita COVID di dalam tubuh anak-anaknya. Jangan sembarangan melihat ini semua, saudara yang terkasih dalam Kristus Yesus. Jangan pikir bahwa Allah saat ini tidak peduli dengan kita. Dia peduli, bahkan Dia hadir di dalam diri kita, menderita bersama kita. Ada seorang yang diperkosa. Ketika dia diperkosa, lalu kemudian setelah itu harus mengalami healing, penyembuhan trauma, lalu kemudian dia dilayani, dalam pelayanan itu dia berkata, "Di mana Tuhan saat saya diperkosa? Di mana Tuhan saat ini semua terjadi?" Mungkin itu pertanyaan kita semua. Apa yang dikatakan pendeta itu pada saat itu? "Ketika engkau diperkosa, aku juga diperkosa. Di dalam tubuhmu, aku ada. Aku menjerit, aku menangis." Saudara yang terkasih dalam Kristus Yesus, Dia ada di dalam tubuh kita. Kenapa lebih baik Dia pergi? Karena ketika Dia berada dalam dunia ini, Dia masih dalam keadaan fisik. Tetapi ketika Dia terangkat ke sorga, diangkat ke sorga, Dia ada di dalam diri kita. Dia bisa masuk ke dalam diri kita. Dia ada di dalam diri kita, di mana-mana dan pada saat kapan pun. Inilah kenyataan. Inilah kata Alkitab. Dengan demikian, saudara yang terkasih dalam Kristus Yesus, ada penyertaan Tuhan pada saat kita mengalami ini semua. Ada penyertaan Tuhan di mana pun kita berada. Tidak terbatas kuasanya, tidak terbatas kasihnya untuk menyertai kita. Oleh karena itu, merayakan kenangkihen Tuhan Yesus ku surga, merayakan kebersamaan kita di dalam kehidupan ini, bersama dengan Tuhan dan bersama dengan seluruh anak-anak Tuhan di sini, saat ini, dan waktu ini. Amin. Kita bersatu dalam doa. Kami bersyukur, Tuhan, untuk firman-Mu boleh kami dengar. Kiranya firman-Mu meneguhkan kami untuk menikmati kesulitan ini bersama dengan Tuhan, sehingga kami benar-benar dapat merasakan karunia penyertaan Tuhan di dalam hidup kami. Di dalam Yesus Kristus kami berdoa dan bersyukur. Amin. Perpulungen, asa bancina, mari radu ras kita tedis kerina. Mari siakuken kinitekenta, rikutken pengakun kiniteken kalak Kristen i bas kerina paksa, dingen i bas ingan enda pe maka ninta ka dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku bas doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. perpulungen kundul kam kerina. E maka sidengkehken sada puji-pujin i bas Mamre Runggun Bena Meriah. Ikam si mabai, la kutelus, la kulalap, ndalani dalanku. Ikam si nampati, berat pe jadi menahan bas kegeluhenku. Kujingkangken aheku, kudalani, kudalanken dalan si baindu. Tegu-tegu aku, oh Yesus Tuhanku, maka tetap jingkangku, pinter perdalanku. Pinter dalan. Arak-arak aku bas dalani geluhku. Gelah aku make pedahndu. Kutetapken ukurku, kuikutken, kupakeken kerina pedahndu. Ku ja pe perdalanku, la kusangsi, la kumbiar, Tuhan sekawalku. Ipaksa susah gia, ngasup aku, ngaku aku, Tuhan penalemenku. Tegu-tegu aku, oh Yesus Tuhanku, maka tetap jingkangku, pinter perdalanku. Pinter dalan. Arak-arak aku bas dalani geluhku. Gelah aku make pedahndu. Kutetapken ukurku, kuikutken, kupakeken kerina pedahndu. Ku ja pe perdalanku, la kusangsi, la kumbiar, Tuhan sekawalku. Ipaksa susah gia, ngasup aku, ngaku aku, Tuhan penalemenku. Seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa, sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Iherta ngendesken persembahen ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 108, bagin si peempatken. Mari sipesikap ukurta ertoto kita kerna persembahen bage pe iumputi i bas syafaat. Sada bagin pemereNdu Tuhan, ikataken kami bujur alu ngendesken kerina si enggo ipepulung kami enda. Kerina enda rehna i bas Kam nari, janah i bas kami ngendeskenca pe labo ban beluh kami. Tapi berekenNdu pimpinenNdu i bas KesahNdu si Badia man kami guna nginget ngataken bujur man baNdu. E maka pengarapen kami aloken Tuhan kerina si enggo ipepulung kami. Ermulialah gelar Tuhan, arah kerina persembahen enda bage pe arah si tading i bas kerina anak-anakNdu. Reh ngasupna gerejaNdu tetap makeken enda bagi si ngena ateNdu. Bage pe reh ngasupna kami perpulungenNdu, makeken pemere Tuhan enda. I bas paksa si genduari enda alu payo. Bapa, i jenda pe ertoto kami, e makapken kerna kegeluhen kami anak-anakNdu. I ja i bas tahun enda kami ngerayaken kerna kenangkihen Yesus Kristus ku Surga. Iperingeti kami enda i bas situasi i ja la banci kami radu ras pulung i bas rumahNdu si badia enda. Tapi e pe tek kami Tuhan, hadir kap Kam i jenda, i bas jabu-jabu ngawan ni perpulungenNdu. TehNdu kap kai si ilakoken kami, iangkaNdu kap kai si lit i bas pusuh kami. E maka iendesken kami kerina kegeluhen kami ku Tuhan, perbeben-perbeben si niialaken kami, ras tek kami Tuhan i tengah kerina enda, megati denga nge keriahen e ihadirken Tuhan i bas jabu kami. Lit piga-piga anak-anak si tubuh i bas tengah-tengah jabu ngawan ni perpulungenNdu, keriahen kap e man kami. Lit piga-piga si banci denga Tuhan ndatken pendahin i bas paksa enda, e pe keriahen kap e i bas kegeluhen kami. Janah amin pe melala ka keberaten si nilakoken kami. Tetap kami ngataken bujur, sebab la kurang ate keleng Tuhan. Arah kenangkihen Yesus Kristus enda ipersingetiNdu kami. Penyertaan Tuhan la kurang i bas kegeluhen kami. E maka i bas paksa enda pe tek kami itemani Tuhan kami. ItemaniNdu pemerintahen kami. ItemaniNdu kerina aparat pemerintahen kami i bas ngukurken uga arusna sikap kami i bas ngalaken si enda. ItemaniNdu kap para medis kerina, itemaniNdu kap kerina anak-anak Tuhan, bangsa ras negara kami enda i bas melewati masa-masa sulit enda. E maka tek kami Tuhan, la lit i jenda soal kalah ras menang, tapi radu ras kami Bapa, i bas situasi enda tetap ngalakensa alu ernalem man Tuhan. E maka tek kami, ke i bas kerina dungna enda pagi, malem ate kami i bas natap ku pudi, sebab ipegegeh Tuhan nge kami. Enda pertoton kami Bapa, endesken kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami. Amin. Turang ras senina, Tuhan Jesus enggo ndahiken dahinNa alu mehuli i doni enda. Janah genduari enggo isikapkenNa ingan si mehuli man banta. Lanai aru ateku, lanai aku mbiar, sebab geluhku enggo ijaminiNdu, Tuhan. Tuhan enggo nehken padanNa, maka Ia tetap nemani kam seh ku kedungen jaman. Kupuji dingen kupebadiaken me Kam, Tuhan. Kuendesken diringku ngikutken dalan si enggo ibenakenndu arah lebengku. I jenda aku, suruhlah aku. Tuhan si masu-masu kalak si nggit ngelakoken peratenNa. E maka mari sipuji Ia arah ende-endenta nomor 295, ayat 1 seh 3. Mari sidungi kerna kebaktinta enda, alu radu ras kita ertoto bagi si enggo iajarken Tuhan Yesus man banta, maka ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i duru si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kam idilo maba berita keselamaten ku kerina bangsa manusia. Jenari bahanlah ia jadi ajar-ajar Dibata, janah nggeluh ngikutken kerina si enggo ipedahken man bandu. Guna si e alokenlah pasu-pasu i duru Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, selamat i bas merayaken kenangkihen Tuhan Yesus Kristus. Amin.